Tienes un ruido en tu vehículo que hace un tracateo. Cada vez que tú frenas, piensas que son los frenos, pero no es. Quédate en este video, te voy a enseñar exactamente dónde está la falla de la suspensión. Cada vez que él frena, como tú ves, se mueve la llanta, se mueve la llanta. Es tan fácil que yo lo puedo aquí levantar en este lift, pero si tú no tienes un lift como esto, lo puedes usar un gato manual y le puedes levantar la llanta, lo puedes mover. En este caso, la llanta no se mueve ni para arriba ni para abajo, pero cuando frena, se mueve, pero visualmente puede ver que completamente está roto. Así que te vamos a hacer un test para que veas cómo tú chequear antes que vayas a un taller o tú mismo la puedes hacer. Así que te vamos a hacer un diagnóstico. ¡Dale vuelta! ¡Acelera y frena! Se mueve bastante hasta en la parte de arriba, pero el detalle no es ahí. En la parte de abajo tenemos malo estos bushings. No sé si lo puedes tú mostrar allá. Aquí, dale, acelera un poco para ver si lo puedes lograr la toma. Frena. Mira, se mueve bastante. Esa es la falla que no podían conseguir en los otros sitios. Ya fue en muchos sitios a encontrar la falla, pero le querían cambiar frenos, le querían cambiar amortiguador, le decían que la llanta está mala, muchas excusas, pero aquí se puede levantar el vehículo, se puede encontrar en dónde está la falla molestándolo a este dueño de vehículo. Tuvimos que levantar un lift, pero si ustedes no tienen un lift, le pueden conseguir también un gato manual, levantarlo y visualmente pueden ver que está quebrado. Esto es de ese lado que tenemos malo, acá es del lado del chofer que tiene ese detalle. Cada vez que tú frenas le hace clac, clac. También en la parte de acá, cuando ya se daña un lado, también en la parte de acá del lado del pasajero tenemos la misma falla que tenemos. Dale vuelta al otro lado. Y no sé si puede ver allá. En la parte de acá es la misma cosa que le hace. ¡Dale! Cada vez que frena, hace ese detalle, mira. Ya le iban a cambiar frenos, discos, pero no era esa falla. El justo vino acá porque vio un video. Así que le vamos a enseñar en dónde está el detalle. Este es el bracito de abajo, se llama el Low Control Arm. Lo vamos a recomendar cambiar eso y también recomendarle una alineación. Si quiere hacer conmigo en buena hora, pero esa es la falla que trae este vehículo. Cuando ustedes tengan una falla como esta, ya saben cuál es. Es una de las más comunes que tenemos ese detalle en este vehículo Acura 2008 TL. Así que pilas con eso, mi gente. Le vamos a recomendar a este dueño de vehículo que cambie completamente la parte, que es más barato, más rápido y va a quedar 100% como quiere el fabricante. Así que lo vamos a hacer una alineación también como tiene que ser. A ver si quiere hacer con nosotros o él también puede irse al mecánico de su confianza. Así que pilas con eso, mi gente. La recomendación es siempre que saquen dos estimados. Eso fue la recomendación de Luis el mecánico. Pilas con eso y... Jerry el mecánico, un gusto, gracias.